July thla ni 19 thawngchim ah kan tong ṭhan hna. Nifatin kan YouTube channel thawngpang a ra ngai tawntu le thazaang ka pe tawntu Chin mipi nan umnak cu nan dam lai tiah ka ruah. E tuzaan lei zong ni dang bantukin Chinram thawngpang le Kawlrampi ah cangmi thawngpang kan theih khawh tawk le chim awk a ṭhami tete kha chim khawh le phuan khawh ka van i zuam ṭhan lai. Tuzaan lei kan ruah dingmi hi Thantlang Bawmthong pehzul a thang i Thantlang pawng hrawnghrang ummi khua cheukhat le lo ah a kalmi, lei ah a kalmi mipi cheukhat nan i ralring a herhnak kong pawl ka van langhter te lai cun nizaan ah Hakha khua chungah Hakha khuapi chungah mino pahnih Hakha pengmi Sac ralhrang nih an tlaih hna i an kalpimi hna kong zong kha langhter khawh kan i zuam lai fiang deuh tein. Cun Kanan, Khampat pawng Kanan le kahdohnak a fak kong le Wave 12 nih din lo cet loin pehzul in bomb a thlak hna i a ṭhuat hna kong kha zoh khawh kan i zuam te lai. Kanan cu Tamu peng a si. Le a dang kan zoh ṭhan te dingmi cu July thla chung kahdohnak ah sac ralkap zaruk leng an thi i sakhan pakua an lak khawh. Helicopter pakhat zong an hrawh khawh ko NUG cozah nih mipi sinah an langhter. Kachin ah sac ralkap nih bomb a thlak i chungkhar khat khuasa mi pathum an nunnak a liam timi kha thawngpang chia kan theih i ngaihchia ngai a si. Thawngpang kha pakhat hnu pakhat in kan hei zoh ṭi te hna lai i ka chim tawn bantukin thazaang peknak in kan YouTube channel subscribe na tuah law cun na kan tuahpiak cio lai na kan tuahpiak cio lai tiah ka ruah. Alright, a si ahcun thawngpang chung ka lut hna lai i Thantlang. Thantlang dirhmun hi ningkhan hnu ningkhat in a linsa. E online chungah minung tampi nih a Thantlang cu mipi ralkap nih an chuah tak cang, an kir tak cang. Sac ralhrang nih hmunhma an khuar timi tete kha thawngpang tete online chungah a leng ngai i a van um ai. Le Thantlang kong he pehtlai in khuachung a lai deu khi sac ralhrang nih hmunhma an khuar i an um. Le a lai tuk a si lomi Thantlang khuachung ah ngai a si lomi hmunhma tampi ah khin mipi ralkap nih hmunhma an lak ve i hmunhma an khuar ve. Cu ve bantukin Hakha le Thantlang karlak zong khi mipi ralkap nih hmunhma tam ngai an lak ve i sac ralhrang zong nih hmunhma tam ngai an lak ve. Lai Punglong in Zaktila timi Tita lei tiang khi mipi ralkap he sac ralhrang he an umnak khi ai dang i um caan um ṭi hna ti tikah Hakha le Thantlang karlak ah Thantlang le Hakha karlak zong khi sac ralhrang lawng nih an control mi a si lo i sac ralhrang kut ah a um dih lo timi kha va langhter le chim ka duhmi a si. Le Thantlang le Hakha karlak hi an kaa ṭhan te lai maw timi hi mipi lei zong nih biahalnak tete a um tawn in ka thei i Hakha le Thantlang karlak hi a caan a phak tikah cun meithal hi a puk ṭhan te lai tiah keimah le kam in ka hmuh ning le ka ruah ning cu a si. Ka hmuh ning le ka ruah ning in hin Hakha le Thantlang karlak zong hi aa cang te lai tiah mipi sinah ka chim ngam. Le atu lio kan dothlennak kong he pehtlai in Hakha le Thantlang karlak Lawlawse nai ah sac ralhrang nih hmun cheukhat a kan chut. A kan chut a kan chut ruangah khin kan sung dih tinak si lo. Khi Hakha le Thantlang karlak kha dihlak ah kan chut tinak si lo. A biapi cemmi C3 an ti ma kha pawl kha ralhrang nih chikkhat mipi ralkap khat mipi ralkap pawl a van chut hna i mipi ralkap pawl hnu an sau chung. Zeiruang dah hnu an sau an ti ahcun a ruang a um caah hnu an saumi a si. Sullam ngei loin le a ruang um loin Hakha le Thantlang karlak i C3 pawl kha mipi ralkap nih hnu an sau takmi si lo. Hi C3 pawl zong hi keimah ka zum ning ahcun mipi ralkap nih tukum chung hrimhrim ah an lak ṭhan te lai i mipi kut ah a phan ṭhan te lai tiah keimah le kam in ka ruah i ka zumh. Ka ruah ning le ka zumh ning tein a si te lai timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Aw kip ah Hakha le Thantlang karlak zong ka sung dih cang tiin nichuah lei nitlak lei Lydia pawl cheukhat sin in thawngpang kan thei. Khakha dik maw ti dik lo. Kalay ah kan ralkap pawl an um. Nifatin thawngpang kan hal ko, kan i chawn ko. CDF he CNA he sakho chung in hmun kip ah kip ah mipi caah ṭuanvo an la ko i mipi caah security an lak piak ko hna timi kha van chim chih le phuan ka van duhmi a si. Cun cu ve bantukin. Thantlang khuachung zong khi ralhrang nih a dihlak an control ti tikah a dihlak an control lo. Zakhat ah 70 le 80 karlak khi control le a dang khi cu mipi ralkap nih an control i an uk ve ko. Le Thantlang peng ah hin sac ralhrang hi fawi te an lut kho lai maw timi hi biahalnak tete tampi a um i hin kong he pehtlai in keimah ka hmuh ning ahcun Thantlang peng hin cu sac ralhrang nih fawi tein cu an lut kho lai ka zum lo. Lawngler sakhan hna khi a fu te lai maw timi zong khi ruah awk ca a um ngai. Asinain Lawngler sakhan zong khi kai ka zumnak ah fawi tein cu an fu lai lo i fawi tein cu an nam lai tiin ka zum lo. Cun va nam hna hmanh selaw fawi tein cu an chuak lai tiin cu ka zum lo. Le Thantlang khuachung le Thantlang peng, Thantlang peng khi him seh ti nan duh ko ahcun mipi nih ṭuanvo nan ngei. Kan ralkap hna hriamnam herhmi tete RPG, MA kuan, MK kuan, KA kuan, M4 kuan ti pawl maw sniper kuan ti pawl kha tampi kan ralkap hna nih an herh ve. Le kan ralkap hna herhmi nan tawlrel piak khawh hna i kan ralkap hna herhmi tlamtling tein nan bawmh khawh hna ahcun Thantlang peng hi mipi ralkap nih an humhak kho ko lai i an ven kho ko lai i Thantlang peng mipi caah conglei zekfai ti lo ṭhual dah ti lo cun tanglei cu ṭih awk hi ngaingai hi a um lai lo timi kha keimah The Chinland Information nih ka chim ngammi a si. Zeiruang dah na chim ngam timi kha biahalnak um men lai. Thantlang khuachuan ah kap ve maw naa do ve maw nang ka ti men lai. Asinain ka do lo ka kap lo nain thil hi tampi kan ralkap hna cawlcang ning le sining le ṭhudir ning le nifatin an cawlcang ning hin tam ngai ka thei i zakhat ah 60 80 hrawnghrang ka ka thei pah ngawt. Mipi sinah hin ti tiang ka chim hi zeiruang dah a si ti ahcun mipi nan lungre thei tuk sual lai. I hngilh kho lo, it kho lo hna in nan um sual lai ti ka phang. Ruang cu Thantlang peng cheukhat zong kan zaam lai timi lawng hin kan kan zaam lai tiin a chimmi tete zong kha thawngpang ka theih, nan ummi thawngpang ka theih. Zam lawng zam i tim loin khan zeitindah kan ralkap pawl hi ralhrang kan khampi hna lai. Hriam va tlai u law va do ve u kan ti hna lo. Hriam tlai u law va kham ve u kan ti hna lo. Kan ralkap hna zeitindah thlacamnak in siseh, thazaang peknak in siseh, cun hriamnam an herhmi cawkpiak cawk or zelpiaknak in zeitindah thazaang kan pek hna lai i kan dirkamh hna lai timi tu kha ruat hna usih timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Cheukhat lebang cu Thantlang peng nan si. Le nan khua min cu ka van langhter lo le maw? Kei cu zakatela khi ai dawh lo ka ti caah si. Le voi dang ah um ṭhan ahcun a herh ning ka langhter te lai maw? The Chin Information page zong ah kan ralkap hna nan khua chung luh a duh lomi tete zong nan um ka theih. Cun hauka te pawl kan kham lai ti phun i biachim te nan um. Kan ralkap hna nih ralhrang ka kho lo ding le cawlcang kho lo ding in thil tampi kalpi nan i tim tim zong ka thei. Cucaah kan ralkap hna hi nanmah an vengtu hna le nanmah an dirkamtu hna an si caah a herh lomi kha tuah le kalpi kha i tim hlah u. Kan ralkap hna caah zong a him lo, nan ca zong a him lo timi kha chim ka van duhmi a si. A karlak ah mipi ca rian kan ṭuan a hman a si dah dik lo tuk in nan cawlcang in nan ṭhutir ahcun dik lo tuk in nan cawlcang mi nan ṭhudirmi hi online chungah mipi sinah kan phuan lan kan langhter cio lai timi zong kha van chim chih ka duh. Kan pawngkam kan innpa bantuk i ralhrang lei ah ṭang hei ti phun, ralhrang thazaang pek hei ti phun nan Hakha Thantlang nih nan hman ve ahhin cun nan hman bantukin nan sining kan langhter ve lai timi ka chim chih ka van duh. Cun a hlei i atu sopum hrawnghrang khi nan fimkhur a hau ti tikah khuachung khi ka chim duhnak si lo i lo lei sopum hrawnghrang khi lei a ngeimi zong nan i nan um lo a ngeimi zong nan um timi thawngpang ka theih. Sac ralhrang nih an duhnak lei poah ah drone in bomb an thlak. A duhnak lei poah ah hriamnam hriamngan an kah caah lei a kalmi lo a kalmi tete zong an khen khawhmi hna a si cun atu lio ah Sopum le Thantlang karlak i lava tiva ngahring daw hi tiphun pawl zong khi hmang hlah u. Nan caah him lo ṭih a nung tuk. Sac ralhrang nih an duhnak pawl hriamngan an kah. Sopum lei hoi in Thantlang khuachung ah kan ralkap pawl tampi an um. Sac ralhrang nih drone kha cu ka kha cu ṭih a nung tuk lem lo. Asinain RPG ti pawl an kah khan cun khi anmah umnak a ngan i nanmah umnak nan leikuang lei hna titi lava tiva lei hna an kah sual ahhin cun nan ca him lo i thihnak he thlam nan nan nai ngai caah nan himnak ding ca ka chimmi a si. Zahan zan in tuchun tiang bawm ngan thong Thantlang khuachung le Thantlang pawng ah a thang peng kahdohnak kalpi peng a si timi ka chim ka van duh i zanzan zong kha umawk ṭhalo i sac ralhrang pawl nih Thantlang Thantlang khuachung pawngte a ummi pawl kan ralkap pawl umnak hmunhma pawl an ṭhuat an kah. Kan ralkap zong hnu sau an duh ve lo i te khan an si i zei si poah ah Pathian a ṭha bik khua kan khan piak ko lai mipi tu fimkhur le ralring tein um ung timi kha The Chinland Information nih dawtnak he tuzang le a chim ka van duhmi a si. Okay, Thantlang kong cu kha vial siseh law Hakha Hakha nizan mino pahnih an tlaih hna i hi an tlaihmi hna hi an ca khi thinphang ngaingai a si. I keimah ka hmuh ning cun pastor le khua upa hna zong nih va leng kai hna sehlaw an thla hna lai ka zum lo. Cu hlan zongah Hakha minung pahnih an ra tha cang hna ti kanmah Hakha Thantlang kanmah kanmah Laimi chung lila pahnih an ra tha cang hna. I an thami hna kha a ruak hmanh an pe duh hna lo. Cun tuchun ah nizan ah pahnih an tlaih ṭhan hna. Pahnih an tlaih ṭhan hna nizan tlaihmi zong Rungtlang, Rungtlang nan theih ko ti Hakha Rungtlang ah an kaipi hna i an thawngpang thei thai si ti lo. Zeidah chim ka van duh tiah cun nizan kaipi mi hna kha an phone kha thiang lo ngai. A thiang lo ngai ti tikah an hawi le kawm he zeitiah an chawnnak tu an hawi le kawm Facebook chungah friend ralkap an tam ti si. Cun le kan ralkap pawl hman na thlakpi mi tete zong kha a um ti kha thawng kan theih i ka kong he pehtlai in ralhrang nih khi zeikatila fawi te an thla hna lai ti cu ka zum lo. Le ṭih a nung ngaingai i thlacam zong bawm hna usih law ralhrang kut ah a phan cangmi ralhrang nih a za ti an tlaih cangmi hi cu an caah chuah khin ca a har ngai cang. Le Hakha khan in zan ah nizan tini ti ko selaw CDF Hakha nih Sac ralhrang pahnih kan tha hna ti online chungah media tampi nih an post i an langhter. An lakmi pistol le video vialte zong a lang dih. Le kha kong he pehtlai in khatel lei ah kan ralkap zong nawl kan duhmi hna cu ralhrang khuachung ah kan tha kan vei hna tikah kha Thantlang Hakha khuachung hin thil ha cang cang le mipi mino khuachung va le luchuah i ralring timi te zong kha thawng than ding si ralring pek ding si. Hi ralhrang ralhrang pahnih palek bawi pakhat le a zultu pakhat a ṭape a bodyguard pakhat CDF Hakha nih an tha bak in ralhrang Hakha khuachung an cian cawl i an cawl. Lamkip ah an dir i lamkip lam lamkip ah security an ṭuan i a chokmi mino pahnih nih zan ah an tlaih hna kha a si. Le tutan CDF Hakha nih ralhrang an thami kong he pehtlai in sualnak sual ka phawt hna tinak si lo. An tha hna bak in khan mipi sinah Hakha mipi sinah ralring pek colh ding. Kha thil a cang cang le hin thil a can cang hnu ahcun ralhrang hi dik lo ning an cawl cang lai i nan caah him ti lo caah mipi chawva le luchuah ralring ngong fip kho hmun kip ah ralhrang an chok timi te zong kha langhter le chim kha a ṭha. Kha bantuk thawngpang um lo tikah mipi zei thei lo, mino zei thei lo pawl khuachung an va tikah ralhrang nih an tlaih hna i sullam ngei lo ah an thami zong an um. Le hin zawn te ah van langhter ka duhmi cu zeidah a si chap ti ahcun nizan ah Rungtlang, Rungtlang ah an kaipi hna i mino pahnih Hakha peng Vanha khuami nu le pa Cun Hakha mipi sinah seh na hmurka awka awlan chuah chuah ka thei lo. CNA CDF nih tlai hna sehlaw ralkap ṭuan dingah awlan chungah vawlei kili ah nan au khuang lai i nan mawhchiat hna lai. Ralhrang nan tlaih hna ahcun nan ka nan cip, hmanthlak zong nan hmanthlak zong nan langhter ngam lo, zeihmanh nan tuah ngam lo. Kan ralkap nih kan ram ṭhatnak ding caah le teinak kan hmuh khawhnak ding caah an tuahmi vialte cu nan do ngai hna, nan kal ngai hna. The Chinland Information ka chim cang kha. CDF le CNA sinah nan fale an lu lo ahcun an luat hlei lai lo. Hakha ralkap nih an tlaih thauthau hna lai. Ka ti cun atu nan fanu nan fapa nan zamtermi zong hi a kan tei sual ahcun hmailei ah ralhrang nih an thi tuk cang caah anmah ralhrang ṭuan dingah Kawl cozah nih a tlaih hna lai i a au hna lai i ralkap thazaang ṭhawnter a duh lai caah a tlaih thotho hna lai, a au thotho hna lai, an rian tu kha a dang cio te lai timi kha ka chim. Hin ka chimmi zong hi a tling te lai. Cu ka ra chim cangmi zong atu a tling ṭhan ko. Mino an tlaihmi atu zong pahnih lawng an si lai lo, hnu zong an tlaih thluahmah hna lai duhsah tein. Voikhat tlaih i tam tuk tlaih cu mipi kan hnulei ah mipi nih hnu a kan toltak sual lai i a kan bawm sual lai lo, a kan dirkamh sual lai lo ti an phang i Rangkun te pawl le Hakha te pawl hi duhning in ralhrang nih mino hi an tlaih ngam lomi hna a si. Le caan rau lo te ah pakhat pahnih tete an tlaih an tlaih hna la le kum dih tiang cu tam tuk an tlaih te hna la. Nan fanu nan fapa ramcar rian ṭuan nan duh lo ahcun zamter ko, nan zamter hna sile an zamnak kha dai te bawm hna seh. Cun an zam zong ah hmailei teinak kan hmuh lo ahcun nu le pa nih kan ralkap hna nan dirkamh hna lo, thazaang nan pek hna lo i hriamnam nan cawk piak hna lo ahcun hmailei an ra kir ṭhan tik zongah ralkap lu ding ah khan an au thau thawn hna lai an luat hlei dah lo. Fimpa awk ko ahcun nan nan fale cu nan zamter cang hna. Hmailei ah an luat khawhnak nan fanu nan pa nan zamter mi le sia nan kaiter termi pawl an luat khawhnak ding ahcun kan ralkap hna tu ah thazaang nan pek hna nan ṭhawnter hna hau. Hriamnam nan zer pek hna hau. Cuti lawng cuti cuti lawng cu lam a um. Kan ralkap hna thazaang nan pek hna nan ṭhawnter ahcun mino tampi an luat lai. Kan mipi ralkap nih an tei ahcun kan mipi ralkap nih an tei lo i an sung ahcun hmailei ah na fanu na fapa kha ralhrang nih an tlaih thotho hna lai timi kha chim ka vun duhmi a si. Cucaah Hakha khuachung tu lio ah cawlcang mino zong a ummi mino zong cawlcang zia thiam u. Ninghngal tuk in zurit bu in lampi khuachung ah i chok hei ti le Kei cu zeitin hmanh ka ti la lo. CDF he kaa san lo, CNA he kaa san lo ti hlah u. A caan zah cang ahcun chiandeih cu a rawlṭam cang ahcun a hmumi saram paoh a seh ko. A seh ko. Cu ve bantukin ralhrang nih a ralkap kan her cang an ti ahcun khuachung um pawl mino pawl an tlaih thluahmah hna lai. Ṭingṭang kai ter hna ran do ter ko hna lai. Nanmah le nanmah Hakha Hakha CDF le nanmah mino ralkap lu duh lomi pawl kha ralhrang nih training an pek hna nanmah nanmah khan kaa ter ko hna lai. Cucaah nan fimpa awk ko ahcun tulio kan dirhmun hei pe lai. Fimkhur te mu lengchua zong kha uar tuk hlah u, nuk he i chok zong kha uar tuk hlah u. Dai te kha inn chung ah i er law um ziar ko timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Hin kong ka chim tikah kei hi a caan ah ka bia fak pa tawn duhsaknak kan ngei tuk hna ruangah le lungfahnak tampa hin lungfahnak tete khi a um pa caah ralhrang nih kan mipi dai te um komi an tlai an vei hna timi thawngpang theih tikah an tha hna timi thawngpang theih tikah lung a fak. Hin tluk i a kan thatmi lai an nong cuahmah mi ka fanu ka fapa kan tlaih piak kan thah piak tu ralhrang lei a ṭangmi tete zong kan um rih tikah a caan ah cun ram dawtu miphun dawtu in kan lung a fak tuk tawn caah nan sinah a caan ah biafak tuk in bia kan chim tawn i lungnuam lo tiang kan chiami hna a si ti zong kha van chim chih ka duhmi a si. Zei si poah ah Hakha lei kong cu kha vial siseh law Kanan Kanan cu nan thei bantuk in Tamu peng a si i Khampat pawng te um in si. Sac ralhrang nih kan lak cang an ti i online kip ah Telegram ah Thantlang bantuk in khi hmanthlak an tar i an langhter. Asinain atu ah kahdohnak kalpi cu mah a si ṭhan i nizan ah sac ralhrang pahnih tenglak mipi ralkap nih an kah ṭhan hna i meithal zong an lakpiak hna i ralhrang kha an thinhung tuk ve i ralhrang pawl nih kan ralkap pawl umnak kha an nam ve hna. Webtroll nih voi 30 leng bom a thlak hna i an i ṭhua. Ralhrang lei zong thi le hliam an tam ve i mipi ralkap lei in pakhat zong a nunnak a liam ve. La chim le langhter ka van tum zeidah a si tiah cun kahdohnak hin pehzulh in hmunkip kakip Chinram ah hin a um ko. Falam peng hi Lawlawse thawngpang a van dai cun Tongzang lei hin cu an kap pa lengmang ti tikah fak tuk si lo ZRA le sac ralhrang na bawm le CNA le Hualngo an umnak an kah tawn. Cun Tongzang khuachung kha cu kahdohnak a dai. Ri Hualngo ram a dai. Mindat peng Kanpetlet peng kahdohnak pehzulhnak a fak. Hi zeidah kan dirhmun law ti la timi cu ka thei lo. La cu kahdohnak a umnak hmunhma hi a tam pah ko. Cun Kale peng Hnachawng hei ti ti nam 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 zei dak si an an ka le khan min hat pa kha lei zong kahdohnak a tam ngai cun mipi ralkap zong nih nai tiah Sita khua pi a dihlak in an lak i ralhrang pawl an dawi dih hna timi zong kha thawngthan si le langter chi ka vun i duh hna seh. Thawngpang he a dai lo meithal nih a puak peng ko kahdohnak kahdohnak kalpi cuahmah lio a si. A lungdong mi zong nih kan lungdonghnak kha chia i kan ralkap hna zeitindah an thazaang kan ṭhawnter ṭhan hna lai kan cakter ṭhan hna lai timi tu tuak in kan lungthin i hrim i hrim ṭhan hna usih law kan ralkap hna nih teinak kan hmuh piak lo ahcun Chinmi cu a lakka kan si lai sal ah kan tang ṭhan lai timi thinlung kan kan thinlung thinlung ngei hna usih law kan ralkap hna kan si khawh tawk tein dirkam le kan ralkap hna kan si khawh tawk tein backup support thlacampiaknak in meithal kuan zelpiaknak i a dangdang lamkip in thazaang pe cio hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. Zeisipoah nizan ah Kanaan lei kahdohnak ah nunnak liam i kan ralkap kan pasal ṭha hna nan ngaihchiatnak Pathian nih in hnem hna sehlaw nan nan kan ralkap thisen hi Pathian nih a lak a kan siter hrimhrim ma lo tim zong kha van chim chih ka duhmi a si. A dang ka lut hna lai. Zun thla chung kahdohnak ah sac ralkap zaruk leng an thi i sakhan pakua kan lak helicopter pakhat zong kan hrawh tiin NUG cozah nih thawngthanhnak an tuah i NUG cu K3C he pehtlaimi Kachin he ti KNU ti cu like KNDF kan ti la cu cun le Chinland Council ti pawl he pehtlaimi an si lai. Amah he ran do ṭi tu ah maw le hehe CRPH teams kha mah zong kha phu khat lawng te khan si ko hna le kha kha kong he pehtlai a tang le NUG cozah Chinland Council he rianṭuanṭi hna nih sakhan an lakmi pawl kha ka van langhter tuah lai i ralhrang an thahmi hna kong he pehtlai amah nih cathanh an chuah ning le an langhter ning kha mipi sinah ka van langhter ve lai. June thla nikhat in ni 30 tiang thlakhat chung lawng ah khan Mewin ramṭhen Meyo peng Tuaimah Phisawṭhi khua ah sac ralkap helicopter pakhat a tlak a tlak tiang kahdohnak voikhat le sac ralkap sakhan pawl kahdohnak voi 15 tiang a dihlak fonh kahdohnak voi 16 kan kalpi khawh i sac ralkap sakhan pakua zong kan lak khawh. Kamhning karlak kahdohnak caan chung ahcun sac ralkap lei in minung 644 an thi i minung 209 nih hliam an tuar. A thimi hliamtuarmi a thimi hliamtuarmi le kan tlaihmi hna chung ah hin sac ralkap bawi officer 20 zong an i tel tiah NUG nih an langhter. Cun NUG cozah runvennak vuanci zong MOD nih hriamnam in tlaih in hriamnam tlaih in Myanmar ram hmunkip ah kahdohnak kan kalpi cuahmah kan kalpi cuahmahnak ah hin dothlennak tuahtu mizapi venghimtu phukip PDF le Phakapha hna cu ningcang ngai a ngeimi phu ah kan ser i nawlpeknak pakhat in ukhruainak chain of command kan kalpi cuahmah. Cuti i kan kal cuahmah lio ahcun Tanintharyi ramṭhen Dawei pengkomh ah hrambunhmi Steel Butterfly Butterfly Force hriamtlai phu zong mizapi dothlennak ah teinak kan hmuh khawh nakhnga tiin MOD tang um PDF sinah zumh awk tlak tein an rak i fonh ve. Cucaah Steel Butterfly Force hriamtlai phu Dawei pengkomh PDF number one Battalion in division pakhat ah an um cang lai i pehzulh in dothlennak rian an kalpi lai kong zong NUG cozah runvennak vuanci zung nih mizapi sinah theihternak kan i tuah hna. Atu i NUG cozah ralkap PDF sinah a rak i fonmi Sterling Butterfly Force hriamtlai phu hi cu hlan zongah Mongmayin Black Sakhan kahdohnak, Yankin hleidawn kahdohnak, Nemo khua kahdohnak le a zammi sac ralkap pawl kahdohnak zongah PDF le Phakapha battalion hna he a ṭangmi phu pakhat an si, tiah NUG cozah runvennak vuanci zung nih an thanmi ahcun an langhter. Le kahzawn pakhat ah zeidah van langhter ka duh ti ahcun a ṭha. Min Aung Hlaing nih biatak te a kan ṭhuat hnu in Min Aung Hlaing tang a ummi Jay Oo ti Jay Oo nih biatak tein a kan ṭhuat i a kan do hnu ah NUG ralkap local PDF hriamtlai phu le NUG cozah zong hmunkip kakip ah amah phu tete a dirmi pawl NUG cozah sinah an fon thluahmah i ralkap thazaang an ṭhawnter thluahmah ve. Cu ve bantukin Chin hriamtlai zong atu ah i fonnak ding le one command in kal kho ding in an kalpi cuahmah ve. Le kan dothlen ah zoh tikah cu hlan ah kan rak i pal ngaimi tampi kha tu ah an hmu cang i zeitidah kan rem lai, zeitidah kan ral kan tei khawh lai timi kha an kalpi cuahmah lio a si. Le mipi lungdong ding a si lo. Atu hin thazaang an van i hrim i hmai an nor cuahmah lio a si. NUG ralkap sinah seh Kachin ti, Karen ti, cun like Karen ti, Rakhan te pawl zong tu an si kho to an sersiam i ralhrang an ṭhut cuahmah lio a si i lungdong ding kan si lo ka timi ka chim ka van duh. Laithla kha chung i kahnak ah ralhrang zaruk ralhrang zaruk le 44 tha cu a tlawm lo. Cun le officer pakua an tel rih. Cun 29 bak an hliam. Helicopter pakhat tlak lak kanglak an hrawhpiak an tlak an kapiak rih hoi hna. Le chim ka van duhmi cu tlangcung hriamtlai hmun tampi a umnak hmunhma ah hin teinak kan hmu ko. Kanmah Chinram hi lawlaw seh a ruah lo pi a kan nam caah khan a kan nam caah khan a lungdong um Chinmi cheukhat an lungdong caah a si. Teinak lam hi tampi a um ko. Pathian a kan dirpi lai kan tei ko lai. Chin miphun le Chin mipi le Chin hriamtlai hin kan lung a rual ko ahcun Chinram zong hi fawi tein tei khawh a si ko. Kanmah hi kan biapi timi kha chim ka van duhmi a si. NUG ralkap nih thlakhat chungah an raltuk ning kong an langhtermi zoh tikah a ṭha, an cak, an ṭhawng. Pathian a umpi hna, a tang rihmi zong kan ral hi teinak lam tampi kan ngei ko timi kha tuzan le van langhter ka duhmi si. A donghnak Kachin ah sac ralkap nih bomb a thlak i chungkhar khat khuasami pathum minung pathum an thi timi kha thawngpang kan theih i Kachin ramkulh Khonglangphu peng Mekosar khua ah sac ralkap nih drone in bomb an thlak i ngakchia tel in chungkhar khat khuasami minung pathum an nunnak a liam ko. Kachin thonglaknak hrampi nih nihin July July thla an thanh. July ni 14 zan ah khan kamhning karlak kahdohnak a um lonak Khonglangphu peng Mekusar khua ah sac ralkap nih drone pawl in bomb an thlak ruangah ngakchia tel in sualnak ngei lo chungkhar khat khuasa minung pathum An nunnak a liam. Khawnglam phu peng i kamhnih karlak kahdohnak a umnak cu hmun ah a si i sac ralkap nih drone pawl in bomb an thlaknak hi kamhnih karlak kahdohnak a um lonak Mekuser khua ah a si tiah Kachin thonglaknak hrampi nih cun an chim. July thla ni hra ni thawk khan Khawnglam phu hmunram chungah KIA ṭangṭi phu hna le sac ralkap pawl an kuttang Pyithu Front karlak ah kahdohnak a fak i sac ralkap sakhan pakhat le an kuttang Pyithu sakhan pahnih tiin sakhan pathum zong KIA ṭangṭi phu nih an lak khawh cang. Atu zong Khawnglam phu hmunram chungah cun pehzulh in kahdohnak a fak tiah Kachin thonglaknak hrampi nih cun an chimmi in theih a si i hngalh khawh a si. Le ka chim cang bantuk i atu lio kan dothlennak kong he pehtlai hmun kip ka kip ah ralhrang hi an thi ve ko. E mipi ralhrang nih an thahmi an tlawm ti lo. E atu lio kan he bantuk thawngpang zero dah ka langter ti ahcun kan Chinram zongah atu zan zong ka chim cang. Thlatlang pin zong ralhrang nih duhpoh bom an thlak i duhpoh i lanaci ti hriampi an kah caah Thantlang peng zong he i ralring kan hau. A hlei in tlangrua le sopum karlak vuchip lam khi phiat le zul hin cu tu lio si ralring hna usih ti zong chim ka van duh. Cun Laikua le Laikua lei zong hi ṭih a nung. Laikua lei khi an dirhmun tlawmpal van langhter chih ka duh zeidah si ti ahcun Falam i Hakha kal nan duh i Hakha i Falam kal nan duh ahcun sac ralhrang sinah cazin lak ta hmasa a hau. Ralhrang sinah khun hal ta hmasa hau. Mipi ralkap zong caan um ve ko nain mipi ralkap nih kha cun lam lampi cu an control lo i a kam hrawng an um le an umnak cu ka langter la lo i le ralhrang sinah khan Khi ka pu nan ti lam ralhrang le ṭangmi pawl an le an lam zul a duhmi pawl kha cu ralhrang le ṭangmi diop khun nan hei si pah ko hna lai tiin ka ruah i cucu kal ka duh le cucu tuah ka duh nan ti i a ṭha tein nan police sinah nan chim ahcun Falam mipi zong cu an kal peng ko lo mu an kalter ko hna lai. Asinain belte ṭih a nungmi cu a him maw ti ahcun a him lo nan chim kha cu an kal ko. Mipi chung i mu. Nai ah khan Falam mipi lei minung pahnih Hakha le Thantlang Hakha le Falam lam an zul i ralhrang nih an tlaih hna i pakhat cu an that i pakhat cu a kem i thil an kai i amah lila nih an thlop ṭhan. Nichuak ngai amah nih an kah hna le amah lila nih an thlop ṭhan hna pakhat cu an thah. Chim ka duh cu Laikua lei zong khi Ralhrang he pehtlaimi ca cu zul a ngai i a him ko. Mipi ralkap lam zong an umnak zong phiat a si lam kha mu. Mipi ralkap CNA umnak zong an phiat ko. Na CNA nih cu zeiti hmanh ah an ti hna lo. Kal nan duh ahcun nanmah nawl nan ca him lo an ti ko hna an ti ko hna nain a kal thotho mi kha an um i ralhrang he ralhrang sinah min kan lak cang ko a timi tete zong khan an um. CNA ca na kalter hna i nan pu le nih nan phak hna na thami hna khan an um. Le hi bantuk ton ve nan duh lo ahcun Laikua le Thantlang Hakha karlak Hakha le Falam karlak khi cu zul lo khawh i zuam u timi kha tuzan le van chim si ka duhmi a si. Atu lo kan dirhmun cu nan thei nan mah nih kanmah na hngalh deuhmi nan si mipi nan kalnak nan zulnak lam pawl le dam te um kan duh ko him te um ko kan duh kan duh ko nan ti ahcun lam kong ah siseh vanlawng kong ah siseh drone kong ah siseh lamzul kong ah siseh himkhur te fimkhur te mu law chim ngai kho le nawl ngai kho zuam hna usih timi zong kha van chim chin le ca chi kan duhmi hna a si. Tuzan le kan ruakhom cem vial si law thazaang le tu ah thawngpang thar um sile chim ṭhan kho le langter ṭhan kho kan zuam te lai. Atu tiang kan YouTube channel thazaang kan petu nan dihlak cawn lawmnak tampi kan ngei.